Phai kaham jotono no, joto nai tongnai takhuk bukhuk songno chini Bwkhani Sati channel o lasogo. Joto nai tongnai takhuk bukhuk songni thani kaisa kobokmung narwkjanai tini. Khwna Ingraji 16 tarik, Bangla hwnkhe Choitro 1 tarik. Siri sitini simi bisi brwng brwngni khlai phaijakmani haino taklaibo Joypurni Shivbari tei Matarbari o chini Jamatia hodani wngwi puja khlaijaknai. Oro puja khlaimani jagao jotono phai manjak phaimano oro puja o. Bayachari, jaiti gusti, takhuk bukhuk jotono malai lainai puja o, kaham kwrwngni bangwi mwtaini thani diyari laijanai. Ha hodani bwsa wngwi tei chini Bwkhani Sati channel ni wngwi o kokno no sakhlaijago. Thani kok kwcharmani aswk jorano jotono khulumkha.